Эфирын иворъёс, студиын Александр Бикузин. Бур ӵукнаен. Удмуртиын сӧсыръёс пӧлын радъяськись «Абилимпикс» нимо нырысетӥ чемпионатлэн улосвыл люкетэз кутскиз. Отчы пырисько 30-лэсь уно студентъёс но ӧнерчиос. Конкурс нырысьсэ радъяське ке но, соин тунсыкъяськон бадӟым. Угось вожвылъяськонлэн валтӥсь ужпумез — сӧсыръёс, дышетсконниос но уж сётӥсьёс куспын герӟет кылдытон. Конкурс вить номинациосъя радъяське: сиён-юон пӧран, вузкарон, эм но мерлыко юрттэт сётон, автомобиль тупатъян но покчи классъёсын дышетон. Ужрадлэн вожвылъяськон люкетэз туннэ ортчоз, нош йылпумъянъёс лэсьтозы 19-тӥ коньывуонэ. Куронъёсъя, конкурсэ пыриськисьёс ваньзы ик уже интыямын луыны кулэ. Удмуртиын уже интыянъя службаын пусъем муртъёслэн лыдзы кулэсме. Куарусён толэзе со 10 процентлы ӧжытгес луиз. Ужъя министерстволэн ивортэмезъя, али ужтэк кылемен 6375 мурт пусъемын. Берло аръёсы шаерысьтымы ужъя рынокын югдур огсыр возиське. Коньывуон толэзьлэн кутсконаз уже интыянъя службаын пусъемъёслы элькунысь вань ужась калык пӧлын 79 сюмос процентэз усиз. Процентэн вераса, ужтэк кылемъёс тужгес уно пусъемын Камбарка, Киеса но Юкаменск ёросъёсын. Кык но солэсь бадӟым процент тужгес ӧжыт Якшур-Бӧдья ёросын но Воткинскын, 5 дасмос процент пала. Студентъёслэн но егитъёслэн дунневыл фестивалязы пыриськисьёс Удмуртиен тодматсконзэс йылпумъязы. Толон соос Сочие кошкизы. 26 кунъёсысь люкам 50 пала егитъёс удмурт шаерын ньыль нунал улӥзы. Удмуртиен рос-прос тодматон понна маршрутэ пыртэмын вал тужгес тодмо интыосмы. Мукет кунъёсысь егитъёс Ижысь автозаводэ но мукет промышленной предприятиосы вуылӥзы. Воткаысь Пётр Чайковскийлэн музеяз, Сарапулысь купечъёслэн вашкала дачаосазы, Михаил Калашниковлэн музей-огъетаз экскурсиос вал. Со сяна, Брангуртысь песянайёсын тодматскизы но ӵош кырӟазы. Эшшо соослы туж зол кельшиз на «Эктоника» дискотека. Толон милемлы шуизы, что со вал соослэн самой умой нуналзы улоназы. Толон удмурт дискотека бере, «Эктоника» бере, соос пуксизы автобусэ, ваньзы вераськыны кутскизы, что соослы туж зол кельшиз. Одӥгез шуиз, что вот со туж зол куанамын соос. Удмуртия сяна, Сочиын ортчись егитъёслэн калыккуспо фестивалезы пыриськисьёс эшшо 14 улосъёсы вуизы. Шаермы кунсьӧр егитъёслы возьматонъя улосъёс пӧлы шедиз егитъёсын ужан удысын тунсыко проектъёсыныз, озьы ик волонтёр движенилэн азинскеменыз. Туннэ асьсэ мылкыд каремзыя пӧртэм ужъёсты быдэсъясь юрттӥськись огазеяськонъёс элькунмылэн пӧртэм сэрегъёсаз ужало. Адӟем кармон уж пуктэмын Можга ёросысь Кватчи гуртын. Школаын дышетскись пиналъёслэн волонтёр огазеяськонэнызы тодматскиз Юргис Алексеев. Кутскиз выль дышетскон ар, мынам потэ кылзӥськеме тӥледыз, мар луоз туэ, мар тӥляд потэ, кыӵе мероприятиос каронды тӥляд потэ туэ дышетскон аре. Перечаслы шуыны, дӥськутъёс сётыны, юрттӥськыны. Выль дышетскон ар, выль малпан-чакланъёс. Уж трос, мылкыд гинэ мед луоз. Но мытэм ужъёсты но аналтоно ӧвӧл. Вераськизы гуртысь ошмес котырез сузяны. Ӵапак та ошмес вордысен кутскиз Кватчи гуртысь пиналъёслэн волонтёр отрядзылэн улонэз. Валля арын татын мукет суред вал, ваньмыз вужмемын, аналтэмын. Нылпиос выльдон-чылкытатон борды басьтӥськизы. Озьы выль беседка кылдӥз, ву бызён гумыос выльдӥськизы, ошмеслэн котырыз но сузяськиз. Нош мийым ӝутскен мылкыдын выль ӵектос борды басьтӥськизы. Таяз проектын ми сузяськимы котыр гуртъёсмес, татын гуртъёс трос. Водӟи, Кватчи, соосыз утялтӥмы. Собере гурт калыкен вераськыса ветлӥмы, жагтӥськоно ӧвӧл шуыса. Собере сяська кизимы та проектъя ик, памятник дорын ужаськом, сяська мерттӥськом отчы но. Волонтёр отрядъя ветло тямысэтӥ, 11-тӥ классын дышетскисьёс, 25 нылъёс но пиос. Мер ужлэсь палэнскон сярысь вераськонъёс ӧвӧл. Юрттӥськыны котьку но, котькытын но муг шеде. Уж азьветлӥсь пиналъёсты ачиз шедьтэ шуыны луоз. Туж трос калык тау шуиз милемлы, родникез выльдӥм шуыса. Сотэк но ми гуртамы сузяськиськом, калыкез адӟом, но тау шуо бадӟым. Ещё юрттэм потэ, тау шуо ке. Пиналъёслэн мылкыдзы бурдъяськемын, сыӵе мылкыдын нокыӵе но уж уг кышкаты ни. Мон улӥсько Олимпийский урамын, отын Олимпийский пумын мост вань. Со, короче, тӥяськемын ини. Сое лэсьтысал. Валамон, нылпиос ваньзэ асьсэ кужыменызы гинэ быдэстыны уг быгато. Юрттӥсько анай-атайёссы, ужбергатӥсьёс, интыысь гурт предприятие. Собере огшоры гурт калык но сьӧразы кыстӥське ини. Пиналъёс шумпото, соос кадь малпаськисьёс, улон шоры учкисьёс тросгес луо шуыса. Ачид понна гинэ, ас понна толон ӧвӧл, калык понна но малпаськоно, и аслэсьтыд музъемдэ но котьку утьыны кулэ, сузяны, малпаськыны, и со аслыд но кыӵе ке но опыт сётоз, тон больше будод, ну, будод, кызьы со, душевно кызьы ке но тон астэ умойгес будод чувствовать. Куатьчи пиналъёслэн котырез чылкытатонъя ӵектосъёссы данъетъёсын пусъемын ни. Вормонъёссы шоры учкыса, сьӧразы кыстӥсько ини покчиос но. Ми пичиесь ай, нош бадӟым будӥмы ке, луомы волонтёръёс. Ми та пусъёсты лэсьтӥмы, мед соосты адямиос адӟозы но, мед валалозы, инкуазез утьыны кулэ. Тазэ пуктом ми ву доры. Та кыксэ ми пуктом нюлэс доры. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарын кадетъёс вожвылъяськизы. Калашников музейын ортчем ужрадэ вуизы Елабугаысь, Нижнекамскысь, Воткаысь но Эгралась егитъёс. Пылиськем сяна, кадетъёс ву вылын юрттэт сётыны быгатэмзэс возьматӥзы, ГТО эсэпъёс сётӥзы, пыӵалэз бичан-сэрттонын ӵошатскизы. Ижкаре люкаськизы устоосыз кадетъёс. Ваче пыд вамышъяны, шонер но ӝегатскытэк командаосты быдэсъяны, кужымез возьматыны валтӥсез ӧвӧл, шуо турнирез радъясьёс. Нырысетӥ интыын котьку но егит муртлэн лулчеберетэз, тодон-валанъёсыз но атыкай музъемзэ гажан мылкыдыз. Солдат со не только физически дась адями, кудӥз ке кыл кутыны дась аслаз шаерез понна, но и нырысь ик асьмеос, бадӟым адямиос, соослэн анайёссы, атайёссы, соослы йыразы и сюлмазы мылкыд сётыны кулэ, чтоб соос мед шӧдозы, что защитник луыны туннэ дасесь шуыса. Сьӧлта ёросын туэ кык возёсъёсын, «Звездаын» но «Гигантын», выль ферма ӝутӥзы. Тодады вайто, элькунамы ужа миллион тонна йӧл поттонъя программа. Соя выль пуктэм гидъёслы кутэм коньдонлэн ог люкетэз берыктӥське. Одӥг скал интылы со 50 сюрс манет луэ. Тани «Гигант» возёслы 10 миллион манет вуыны кулэ ини. «Гигантын» 200 йыр кысконо скалъёслы гид тол ӵоже ӝутӥзы. Кулэ луись коньдонлэсь ог люкетсэ возёсын ик люканы быгатӥзы, нош мукетсэ молокозавод висъяз. Южтолэзе татын уж пӧзе ни вал. Скалъёсты эштослэн мукет фермаосаз воштӥзы. 10 миллион манет возёсэ вуиз ке, со уксёлы эшшо выль скал, ветыл но кунян гидъёс пуктыны чаклало. Выль фермаын уж но выль сямен мынэ. Капчигес луиз ужаны. Молокопровод. Ну, капчигес, ну, капчигес. Маиныз капчи? Бачокен ӧвӧл бызьылыны ини, ведраосын. Шуныт, юргыт ини ӧвӧл старый. Ужа гинэ. Роспотребнадзорлэн управлениез гриппез алон ужпумъёслы сӥзем ведомство куспо кенешон ортчытӥз. Отчы пыриськизы гигиеная но эпидемиологияя центрысь, тазалыкез утёнъя, дышетонъя но наукая министерствоосысь ӧнерчиос, ёрос эмъяськонниосысь валтӥсь врачъёс, муниципал кылдытэтъёслэн тӧрооссылэн мерлыко ужпумъёсъя воштӥсьёссы. Кенешонын пусъемын вал, шаерысьтымы тазалыкез утёнъя ужъюртъёс эпидеми югдур лэсьтомон вакытлы дасесь. Ӧнерчиослэн чакламзыя, пуэд висёнъёсын но гриппен курадӟисьёслы шаерысь эмъяськонниосын койкаосын фонд тырмыт дасямын. Кулэ луиз ке, юрттэт сётон борды педиатрияя, терапияя но соматической отделениос басьтӥськыны быгатозы. Паласькись висёнъёсъя отделениосысь эмъясьёслэн лыдзы али 612 мурт. Грипп вӧлмон вакытэ ватсаса эшшо 1144 врачез кыскыны луоз на. Ижкарысь нюлэсо интыосын тылпу потон ласянь кышкытлыко вакыт йылпумъяськиз. Со сярысь пуктэт кутӥз кар администрация. Тодады вайтом, тылпулэсь утиськонъя вакыт юнматэмын вал оштолэзь пумын. Тылпу потон ласянь кышкытлык кылдэ тулыс лымы шунам бере куазь кӧс возиськемен. Возь вылысь кылем ар кӧс турын вылэ усем тылгизьы капчиен кенже но тыл котырак вӧлме. Озьы тылпу нюлэскы но, гуртэ но вуыны быгатэ. Шукрес учыръёсты палэнтон вылысь арлы быдэ тылпулэсь утиськонъя кышкытлыко вакыт ялӥське. Ӧнерчиос калыкез со дыре но гужем ӵоже сак луыны курыса вазисько. Финн-угор калык нош ик палэзялоз. Туннэ Ижкарын финн-угор егитъёслэн этнокультурая палэзян фестивальзы усьтӥськоз. Туэ со сизьыметӥзэ радъяське ни. Арлы быдэ та вакытэ палэзян фестиваль калык лулчеберет удысэн тунсыкъяськись егитъёсты люка. Палэзян фестивале туэ пӧртэм интыосысь куноос вуозы: финн, эстон, мадьяр но мукет коллективъёс, крезьгурасьёс шаерысьтымы эктӥсьёсын, кырӟасьёсын пумиськылозы. Озьы ик тодматскыны луоз финн-угор йылолъёсын но шудонъёсын. Пӧртэм калыкъёсты огазеян, сямъёсынызы тодматон — со фестивальлэн валтӥсь ужпумез. «Элькуновидение» концертэз усьтозы Ижкарысь Ленин ёросысь артистъёс. Толон вожвылъяськонэ пыриськисьёслэн сцена вылэ потон радлыксы тодмо луиз. Пусчылтон ортчытӥзы «Элькуновидениелэн» жюри ӧрезлэн ёзчиез Зинаида Рябинина но конкурсэз огез радъясь Пётр Пушкин. Оглом мыным солэн пуштросэз туж кельше, и мон Алексейлы одно ик вормон сӥзисько, и кыскисько со понна 15 лыдпус. Тазьы оген-оген меӵак эфире вуэм куноос артистъёслэсь нимъёссэс шараязы. Пусчылтонлы «Элькуновидениын» котьку но бадӟым саклык висъяло. Кин бӧрсьы кин потоз сцена вылэ, артистъёс понна огшоры радлык ӧвӧл. Нырысетӥ, шораз яке берпуметӥ потод учкись азе — бадӟым пӧртэмлык, шуо артистъёс. Кин эфирез кылзыса ӧз вуы, сцена вылэ потон радлыкез учкыны луэ ВКонтакте сайтысь «Элькуновидение» нимо группаысь. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.